Tuni hi tukum 2022 â ding ah Pathian ni i ti sek uh, Jesu Khrista thiam in chan in a thawkitna ni, ni lopi tak mai a ni veina hung hi ta. Khatveina kha tarik 2 kha ahi. Kum thak program i la siam ziak uh kha le hi'ntin, kum thak ma ta mang ah Pathian ni hi lam hemil kha le ki um thei intin, le tuni a ni veina hi ta. Lungdam a um a, Pathian a pha. Bible châng, Thugentu bung 1-na, châng 1 a kipat in 11 tiang hi simkhawm le hin uh ka nuam a, Sapte'n responsive reading a ti ua, ahiloleh responsive reading bang a ti ua, hi chu ei un le vak bawl hitin uh. Thugentu bung 1-na, châng 1 a kipat in châng 11 tiang hi, ken châng 1-na hung sim ka tin, nang un châng 2-na hung sim unlang, tichun Thugentu bung 1-na hi vak simkhawm le hin uh ka nuam a. A pêk ah chun pêk 866-na chung kha ahi. Thugentu bung 1-na, châng 1 ken hung sim ka tin, nang un châng 2 hung sim unlang, tichun châng 11-na hi i simkhawm ding un. Hileh phantin hung sim ing ka, châng 1-na, nang un châng 2-na la hung sim ding un. Jerusalem khua lal David chapa thugentu thugente chu. Thugentu chun thil zosia hi bangmalo ngen ahi, thil zosia hi bangmalo ngen ahi, a ti. Min khawvel ah a sep gimna kipat bang phatchuamna a mu him him em? Khang khat a bei a, khang khat a hung kit ngen a, lei hi vang a danglam puai. Nisa a hung suak a, a tum kit sek a, a suakna ding lam del in a kinaw hi. Sim lam zuan in hui a nung a, ma lam tiang in a hung nungdok kit sek a, a vêl vêl in hui a nung in, a hung kipatna ma a tung kit sek hi. Luicha tui zosia tuisuagiat lam in a luang un, ahi'n tuisuagiat chu a dim diak puai. Luicha tui haw chu a hung kipatnau lam zuan in a chia kit sek ui. Thil zosia hi buaina ngen a ding ahi. Kuama'n gen seng pua'n a, mit in a thil mu a sim pua'n, bil inle a thil het a khop diak puai. Thil umsate hi a hung um kit dingte ngen ahiu in, thil kibawl haw hile bawl kit dingte ngen ahiu. Khawvel ah hin thil thak him him a um puai. En ti, zia hi thil thak ei ve, ti ding him him a um em? Ziahaw chu eihaw masang pek ah a la umsa ngen ahiu. 11-na simkhawm hitiu. Malai mite hetzingna a um ta pua'n, a hung umna lai dingte chule a nung ua hung um kit dingte chun hetzingna um diak pua'n a. Tu zingkal i Bible châng têl ding un Chanchinpha Mathai ziak bung 6-na, châng 33-na hi ka hung têl a, hung sim ing ka. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 6-na, châng 33. Himaleh a gam leh a dikna chu hawl masa tau in, tichun zia thil zosia chule piak belap in um inlau. I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin pansan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tu zingkal ei thupi ding ua ka hung têl chu ahileh Khristiante ngaikhawk pen ding ti hi i thupi ding uh ahi. Khristiante ngaikhawk pen ding chu tu ka Bible châng simna Chanchinpha Mathai in a ziak bung 6 châng 33-na hin a kigen a. Himaleh a gam leh a dikna chu hawl masa tau in, tichun zia thil zosia chule piak belap in um inlau, a ti. Khawvel mihingte hi a lungkham lo a ki um pua. Kuama a lungkham lo um dingin ginchâk a um pua. Prime Ministerte hin lang, Chief Ministerte hi hen lang, bang ministerte hi ziang leu le lungkham intin uh. Politiciante haw vang vang tulai tak hi lungkham ma ma intin uh. Maw, ka ting dia aw, ka ting pua dia aw, ei vote diam aw, ei vote pua diam aw ti haw in buai intin uh, lungkham intin uh. Ei a mi vote dingte haw chun le khenkhatte haw chun kua'n sum tam ei pe dia aw, kua kiang sum tam ka la thei dia aw, zia kiang ah chun sum zia zat chu la leng le ama chu vote pua'ng ka tin, ama chu vote ka ti ding buaina nei kitam intin. Khawvel gam ah chu tichun i buai a. Chuleh khawvel mite'n i buaipi pen bang ahi dia aw ti i ngaitua, i ngaitua leh hetdaw zaw lo ding khop in i buai u. Mihingte'n i buaipi pen ding ah Bible in ei gen a hem ahiloleh mithiamte'n a suidaw uh chu bang hem ti leh, basic need a ti ua sapte'n. A lo theilo ah i poimaw, an leh tui, sil leh chên, in leh lo ahi. An leh tui, sil leh chên, in leh lo chu a poimaw pen gual in a um a. Ahinla tulai mite buaipi chu bang ahi em i ti leh, ziate chu ahi bêk set ta pua. Nêk leh dawn ah buai bêk set lo chu i hi tau ahi. Ei u a diak in phai sung ah umte haw hi nêk leh dawn ah buai bêk set lo chu i hi tau ahi ka ti nuam ahi. Thingtâng ah um lai in ka nu'n a hât lai ah, bang bang hem a va zuak ah, anchang bangzat hem a hung chawk kit lo ahileh nêk ding um lo ziang ding khop ah um lai gual in a ki um pua, Pathian malsawmna kidong a. A dangte haw leh mi khenkhatte le khuti tho ding la hiu. Lawi leh paite haw thil bang bang hem khawvel kipawllimnate haw kipawllim hileh ei kipang theilo. I nop gual le lawi leh pai kipawl theilo. Naupang cha hileh le nêk leh châk hawlna ding ah gamlak lam zot ngai ti hunte haw bang a la um a. Ahinla tuni tiang tiang ah hin chu Pathian malsawmna kidong a, anchang bêk khat i chawk leh le tha khat kine thei. Pathian malsawmna jal ah bêk ni bêk thum le vak chu zo ziang thei le ki um thim sek. In le eima sak hilo leh le quarter haw ki um, lungmuang tak ah um thei. Sil leh chên ding le a dang ah chu Christmas matna ding ah van khat kichaw chu ki en, ki en va ki en zing. Christmas tun ma chu la kiladok ngam lo. Khenkhat a châng leh kisawp in, nisa kipho a hul kingâk, ki-âk kit, kichêng kit. Zia gual chun a la ki um a. Hile tu hi chu zia gual chu mi um talo, ti mai ing ka. Thingtâng le mi zia gual chu mu zawi talo ding ahi. Almirah vak hon leh khoi ka âk di aw, maw, khoi ka chêng di aw, ti ngen hi talo maw nang u le, maw. Tu zingkâl zia ki-âk da he aw, zia hi zaw he, ti thei ngen ki hi tai chu. Sil leh chên in le i buai ta pua, nêk leh châk dingin le i buai pua, in leh lo in le i buai bêk ta pua. A leh tu hi bang maw i buaipiu hi? A mawk buai i hiu ka ti chu. Ngaitua thu leu chun a mawk buai ki hi chu. Thugentu i simnau a gen kha ngaitua leu chin, bangmalo ngen ahi tin a la zik ahi chu. Ti lam chu dan leh gen hitin, i Bible in ei zilsakna ah chun bang a ti lungkham ding la hi vem, la lungkham lo ding uh ahi ei ti nuam ahi chu. Chungleng vachate'n lo a tho pua a, nêk ding a tasam pua, gilkial ziak ah, an nêk lo ziak ah kial thi a um pua a ti chu Bible in ei gen a chu. Gamlak ah lili pâkte haw khu en leu chin, Solomon khawvel ah mi hausa pen, mipil pen chu a hoi thei tawp ah a kichei leh le, zia lili pâk khu le a pha zo puai a ti chu. Lili pâk chu zingkâl in a hung pâk a, nitâk lam leh vuai mai ahi. Zia gualte chu Pathian in zia gual lawm ah chu a ngaitua ahileh, nanghaw chu vachawng sâng ah lul zaw, zia pâkcha zingkâl a pâk a nitâk lam vuai mai sâng ah chu lul zaw, thupi zaw hilo la hi vem? Bang a ti lungkham la hi vem? Ei ti chu, ei vau hil nuam ahi chu. Ziaziak ah chun zia la lungkhamna zosiau kha, i lungkhamna zosiau hi a bukim theina ding ah chun bang a ngai em, bang a poimaw em? Pathian gam leh Pathian dikna hawl leu chin, zia zosia chu piak belap in um inlau a ti chu. Kipâkna, nopsakna, lungmuanna kim, khawvel ei ngaitua, i poimaw i sakte haw zosia chu um mai ding ahi ti i Bible in ei zilsak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zing a ding leh lungkham kiu in ei tina lai chu aman chu Bible thu'n chu maw. Ahinla khawvel gam um hi ziakin kum thak, kum bul ti la lungkham lo kei zing ding kizilsak zing chule ti a, bang a kiti to diam ti haw chule ngaitua ngailo di, i nêk i dawn dingte haw chule, i dam theina lam haw le ti a ngaitua ding tampi um theina, hite haw chu um ta leh leh a bang chu hita leh, mihingte'n, Khristiante'n i ngaikhawk pen ding uh chu bang ahi diam ti leh, Pathian gam leh a dikna hawl masa un ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bang ziak a zia chu hi ziang thei hem i ti leh, khatna dingin, tu i gen tâksa gual ah chun, khawvel ah i thil buaipiteu leh i doi i ngainateu haw zosia hi Bible in bang a gen e? Bangmalo mai ahi, a ti chu. Bangmalo mai ahi. A leh bangmalo mai buaipi ah chu, bangmalo mai doi ah chu buai buai zing nalai ding i hi vem? Tuni'n kum thak i ti ua, kum 2022 â ding ah Pathian ni ni veina i matnau ahi. Kum thak i ti ua, hilele bang he leh thak? Calendar, ei ua bawn kisâng nailo nalai, a lui hi nalai maw. Kum thak la mai le a thak le kitâk diak nailo chu, i nu chu a thak kitâk ta ven ti. Hi kum thak ah i insung ua kisâng um sun chu bang he ti leh calendar paper ahi. A tângpi in, zia calendar paper ah chuleh a poimaw pen bang hem ti leh, a number kha ahi. A number kisâng diak lo ahi kha. Ningkum a number gual gual hi tho ahi. A dik e. Ningkum a number tawh kibang tho hilo maw, number kizik khu. A ni sim dan, a chawlkâl sim dante haw leh a kibang ahi. A chawlkâl sim dan ah le Sunday to Saturday, thawtan ni kipat a kigin ni ti kha a kitâk dan kibang tho intin, la calendar khan January a pat a December chan um tho ding ahi. Ningkum a tawh kibang tho ahi ti nai chu. A leh, bang a di leh thak chu, khawvel khangthusutte haw ahiloleh khawvel thilsutte haw'n a la gen sek uh, thil luite chu a hung kiheidok kit sek ui a tiu hi ma. Sapte'n history repeat itself a tiu hi ma. Zia khu hi mai ma lo a hem ti dingin a um ahi. Dik ma ma in a um ahi. Thil luite haw chu a hung kiheidok kit zel sek ahi. Pathian in thil zosia hi a um ding mawng, ahi ding mawng ah a la siam, a la guat ahi. I Bible simnau tua Thugentu i vak simkhawmnau khan ei gen chian ma ma zing a. Zia ei gen chiante bep hilo in vak gen be nalai di hile hin, khawvel hiti a chiasa hung kiheidok zel ahi dan a kichianna ding ah chun bang a um em i ti ahileh, phalbi ahi tak leh a hung vot sek a, chuklai a hung hi tak leh gua a hung zu, nipi ahi tak leh nisa a hung sa diak deu sek ahi kha. Maw, ningkum a le khuti tho, tukum kum thak ahile khuti tho ding ahi. Ahileh a thak chu bang, bang chu ahi di a poimaw chu? Khawvel ah thil thak ah i het uh, i del uh, i ngaisâng ma ma ziangteu haw hile maw, a umsa vek. I Bible in a gen dungzui chun maw, Pathian in a thilsiam a thak mu ding um lo ahi. Zia hi i vak gen ahileh dan ah i Bible châng simna'n ei gen kha, En ti, zia hi thil thak ei ve, ti ding him him a um em a ti kha. Tulai khang khenkhatte chu um ngei di kaw, thil thak a tam la, development ahiloleh mobilete haw leh thil chuam chuamte haw ti gen ding tampi um ding hileh kilawm in a um a. Ahinla Pathian in a thilsiamsa, a hun a thil tung ding a siamte haw hi bangma a thak mu ding um lo ahi. Khawvel mite, khawvel mithiamte haw'n bang bang hem a ngaitua a thilbawl uh i la mu khâk lo, i hung mu ding um kha na ven ti. Hilele ziate haw chuleh a umsa, Pathian in a siamsa ngen a pat hung umdok ahi ti kha i he thei, i mudok thei ahi. Pathian in a thilsiamte a hun hun in a hung kitawldok mai ahi ti kha a kichian a. Ziak ah chun khawvel thil i buaipiu, i doi ma ma, i ngaisan ma mateu haw hile bangmalo mai ahi, sawtpi dai ding a um puai ti chu a kichian ahi. Pakhatna dingin, ziaziak ah chu, pakhatna ka genna chun, ziaziak ah chu khawvel thil i buaipi, i ngaituate haw zosia leh bangmalo mai ahi ziak ah chun Khristiante'n i ngaikhawk pen ding uh chu bang, Pathian gam leh Pathian dikna hawl masak ding chu ahi ti chu a kichian ahi. A point nina ding ka vak gen nuam chu, mihingte hile dengdel tak i hiu ti i hetmil lo ding ahi. a kichianna dingin, Job lekhabu bung 14, pak sim ing ka e, châng 1 leh châng 2na. Job bung 14, châng 1 leh châng 2na chun hitin a kizik a. Numei sung ah kipat piang mihing hi ni chomcha leh buaina dim, pâkcha gual ah hung lun ah, hun sawt dailo ding ah lim hung kilang gual mai ahi, a ti. Numei sung ah kipat piang mihing hi ni chomcha leh buaina dim, pâkcha gual ah hung lun ah, hun sawt dailo ding ah lim hung kilang gual mai ahi, a ti chu. Numei sung ah kipat, kipan lo i um diam u leh ei u hi? I um pua maw? I leng uh i nuteu sung ah kipat hung kipante i hi va. Bangchan dam ding i hi va leh, ni chomcha. Zia chu le bang, buaina dim, tin a lai. A dik e? Dik ma ma in a maw? Ni chomcha ding, buaina dim, pâkcha gual hung lun a, sawt dailo ding lim hung kilang a mang gual mai ahi, a ti chu. Ziaziak ah chun mihingte haw hi dengdel ma ma ziang i hi ziak ua chun, ni chomcha bep buaina dimte i hi ziak ua chun, i buaipi ding uh chu, i ngaikhawk pen ding uh chu bang ahi diam? Sil leh chen, nêk leh châk, in leh lo, go, thil thupite haw hilo in Pathian gam leh dikna kha i ngaikhawk pen dingin i Bible in a doi ahi. Ka ngaitua sek a, mihingte haw hi sawtlo cha dam i hi ziak un, ha, buai a i buaipiu, i sep gimna ma ma zingte haw kha, sêm gim ma ma zing ta, tu'in chu nop tak in mang ta'ng ka e ti ah, nuam tak ah sawtpi mang thei mi um het in a um lo ahi. Maw, kum 60 tiang na hung sêm u, service neite haw, kum 60 vel tiang bang na hung sêm u, zia zaw chuleh hung pension intin uh, a pension tak ua chuleh nuam tak in um ta'ng ka ti leu le maw, a chateu haw'n gari nuam pen pen in paw vel u hen lang, pâk nuam tak tak in paw leu leh a nopna ding het a pua'n a. Hile bang a thupi puai na me, ka gim bep hi gari chuan hile tin tin u maw, a nopna di um diak talo ding ahi chu. Tu hi pension bangzat hem ei lak in le a um a, amau haw hinle nopsa tak tak thei ta pua veng tiu. Tua sêm ah dikhop tak ah pangte haw hinle sum law la mu tak ua leh chu nuamsa'n la tin uh. Law la mu lo, tarik 15, 16, 20 kikâl, 25 kikâl tiang haw haksa sa tho ven la tiu. 25 hung khel leh chu law muna ding hung nai kit deu ta, nop deu intin. Buaina kidim ahi chu. Service neite leh a neilote le buai, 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 kibuai, kibuai zing. Kua'n a hung chang ding a hem ti le kihelo pi a, gote haw kingaitua maw, mihing chu kikhuti chu. I thi zaw tak leh kua hung chang diam ti le kihelo. I gam ah hin zia khu kua hung chang di aw ti ding khop in leh lo i mu diu gen ding a tam hi maw le. Chapa khat nei, in panga nei ti haw le mi um tho chu la. Zia haw chu kua hung chang diam ti chu mihing hina chu vak ngaitua kham ting a chu la. I Bible in ei gen gual kha maw, um to ahi. Tulai ah mihingte haw'n i gimpi ma ma ziang uh leh i buaipi ma ma ziangte haw hi bangchan dai ding thil ahi em ti eima chiat vak kingaitua i tiu. Tuni ka buaipi pen, ka ngaitua pen, zia hin bangchan a dai diam? Bangtiang kipâkna kei ei pe em? Kipâkna sâng ah lunggimna bep ei tun zaw ahi kha em? Ti le ngaitua kham ting a chu maw. Kei u le Nunfelnu hi Guwahati lam va kiposting kha sek, hung kile kit sek ahi. Guwahati lam a va posting a hung tun kha tu hi kum khat val a ta, a van hung puak ka phel daw nailo le um. Lunpite le tho ven tiu, Sângkimte'n a van hung puak a phel nailo um ven. Buai i nei chuleh i buaina khat hung tho. In leh lo neite haw'n le, gam neite haw'n le bang a la tina di aw ti a buaipi ngai kit maw. Zia i thil buainateu i ngaitua, i buai ma ma zingteu haw bang ahi em? Bangchan a dai diam? Ti chu eima chiat vak kingaitua i ti. Kumtuang dai ding thilte kha ahi kha na em? Pathian gam leh Pathian diknate haw kha ka ngaitua masa kha sek na em? Ahiloleh zia i buaipite haw kha thil thupi tak tak ahi tâk leh le, nang bangchan la dam nalai diam? Nang bangchan la dai diam? La ngaitua la thil buaipi khan kum 80, kum 100 dai ding ahileh nang bangchan la dai diam? Vak ngaitua ti maw? A châng châng leh zawi le ngaitua ngai chu la, Khristian khat i hina chu maw. Kikhual puai tiu, i le lo ngaitua ta puai tiu, ti kei lo ka hi, buaipi tham hi tiu hile le, ziate haw i buaina sâng uh kha i buaipi zawk uh, i ngaikhawk zawk ding uh khat chu um ding ahi ve. Zia chu Pathian gam leh dikna hawl chu hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. I chate â dingin in leh lo tuni'n i buaipi a, gangte haw i chawk piak a, inte haw i sak piak a, ei chun bangchan i dai diam? A zia in chu bangma ti lo nak leh kum 100 le um nalai na ven ti hile le, nang bangchan la um diam? I chate zia tak hung lua dingte haw chu bang gual mi ahi diam uh, bang gual in a chêng diam uh? Ngaitua kham ting ma ma zing ahi. Ziak ah chun Khristiante'n i ngaikhawk pen ding kha, mihingte dengdel tak mai, buaina ngen a dim ka hina ahin, ka buaina dingte haw leh ka ngaikhawk ding chu Pathian gam leh dikna, Pathian gam leh dikna, Pathian doidan ti kha i ngaituana a lua dim pen ahi ding kha doi um ma ma zing ahi. A ziak chu i buaipite haw in bangchan a dai di, khawvel thilte haw chu ni khat leh bang thai ding ahi. Pathian gam leh dikna ngaituatute haw â chu kumtuang dai ding hi bep ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A pathumna dingin, i Bible châng simna khan, Thugentu i simna khan ei genpiak a, bangma hetzing hi diak lo ding ahi a ti chu maw. Bangma hetzing hi diak lo ding ahi a ti chu. Malai mite hetzingna um ta pua'n, a um ta pua'n a ti maw. Bangma hetzing hilo ding. Hetzingna um diak. Malai mite hetzingna um ta pua'n, a hung um nalai dingte chule, a nung ua hung um kit dingte chun hetzingna um diak ta pua'n a, um diak pua'n a, a ti chu. Malai mite haw leh malai thilte haw hetzing ahilo gual in, tuni thiltungte haw, i chante haw hile hung mual liam intin, hung bei intin, hetzing hi diak lo ding ahi. Khangthakte chun hung helo mai ding ahi. Tua ka umnau B327 khu, a kiang ah in pen khu, 328 pen khu, a chung zosia, ceiling haw zosia tawh, fan tawh bang tawh huipi'n a pawtdok ah, ka inkhêl lam ua lampi chung lam a hung ngak ziang bang kha, a ni a tha a kum kei nasan le he talo ka chu. A tizat um dan dan chu a hun lai tak ah kha, zia hunte haw kha ka vak gêl tak leh chu, ka ti pua kithing intin, kizawk ing ka tin, i mu theilo kha um sek tho kei chu. Hilele, bangtik ni ahi, bangtik hun kha ta khaw ka ti le gêldok kit thei talo kei. Mi lungthim hat lo kei ziak ah chun maw, a hedok zo le mi ki umna lai na ven ti. Hilele thil um dan chu i het ding ka doi chu, bangma hetzing um lo, hetzing hilo ding ahi ti kha dik ma ma ziang ding ahi. I pa i pute haw chule hetzingna suang i phu piak a, a min uh chu i sim leh i he, a mêl uh le kimu kha lo, kihelo maw. I tute haw chun ei pate haw chu, ei pute haw chu hung mu kha lo ding, hung helo ding ti chu, bangma hetzing um lo ding ahi a ti chu dik ma ma zing ahi. Ziak ah chun tuni'n i ngaituana, i buaipi pen kha a um zing zing ding, kum sawtpi dai dingin gêl puai ti. A bei kawm ding ngawn ahi. Ziaziak ah chun ei Khristiante'n i buaipi pen ding kha ngaitua thak thak kit leng doi um ka sa hi. A palina ding leh a point tawpna ding ah chun, ei Khristiante'n i ngaikhawk pen ding, Mathai bung 6-na, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 6-na châng 33-na'n ka sim zo ta, i sim zo ta, i baihat u le ahi. Kum thupi le i la mat khâk uh hi ziakin, Pathian gam leh Pathian dikna chu hawl masa leu chin, khawvel ah i um sung ua hin kipâkna kim, lungmuanna kim, chawldamna kim, zia chun um bep ding ahi ti i mu thei ahi. Ziaziak ah chun buaina a dim, numei sung ah kipat a piang, numei ah kipat piang buaina a dim chomcha um dingte haw chun i lungmuan theina ding uh leh i kipâk theina ding uh Bible in ei genpiak khat um sun sun chu Pathian gam leh dikna hawl leu hin chawldam bep ding i hiu ahi, lungmuang bep ding i hiu ahi. I lungkham ziak ua kuama chan sam kisukâng theilo, kisugom theilo, i din u le kuama chan inchi khat le susâng theilo, suniam theilote i hiu ti i Bible in ei genpiak ahi. Zia haw zosia controltu, thuneitu chu Pathian ahi ziakin, nang leh kei Khristian kitite haw'n i buaipi pen ding i het ngai ahi. Kol leh vaite haw'n sum leh paite haw ngaitua intin, business le thiam u, sum leh pai le hau in a, hilele amau khu le lungmuang ma ma dingin ginchâk um lo ahi. Underground te'n ei hung don diam u aw, ahiloleh bang a ti kha de aw, ti buai tho ding ahiu ma. Lungmuanna kim Jesu Khrista um, Pathian thu pa um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian thu bep a um ah chun kumtuang dai ding ahi. Khawvel thilte haw, i buaipi, i ngainate haw hi kumtuang dai ding um lo kha thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bible châng, Johan lekhathot pakhatna bung 2-na ah hin i hetsa sau le vak sim ing ka tin. Bung 2 châng 15 kipat 17 tiang ah chun hitin a zik a: Khawvel leh a sung ah thil umte haw hile thangai diak kiu in; kuale khawvel ah thangai chun Pa hepina chu ama ah chun a um puai. Khawvel ah thil um zosia, taksa nopnate, mit ah mu nopnate leh hausakna kiuanpinate hi Pa ah kipat ahi pua'n, khawvel ah kipat ahi zaw ngal a. Chuleh khawvel leh a nopnate hi a mangthai zing hi. Himaleh Pathian lunglam hite vang chu kumtuang in hing in a. Khawvel leh a nopnate hi a mangthai zing hi. Khawvel leh a nopna mangthai zing. Tuni a nop dan chu mobile mangcha hin internet banking e, bang bang e, GPay e, bangma zosia phial khawvel pumpi vak et theina, vak het theina, chanchin het theina a um ta, a nop ma ma ziang a, a bailam ma ma ziang ta. Zia nopna, a bailamnate haw zosia hi a khangto lam ah i sim khâk ding lau um ahi. Ei Khristiante'n a khangto lam in sim kha kai tiu ti ka lau ahi. Bangziak a khangto lam i sim lo ding la ti mai thei. I Bible in ei gen chu khawvel leh a nopnate hi a mangthai zing hi a ti hi i hetmil lo ding ahi. A mangthai lam manaw ahi. A changkâng gual ah a hung kilat ah, a nop dan a hung kilat to pen hi a mangthai lam manaw ahi ti a gen nopna ahi. Ziaziak ah chun khawvel changkâng deu deu ah, nuam deu deu ah um ah kilatna hi a mangthai lam manaw ahi ti i hetchian ding doi um ahi. Ziaziak ah chun i ngaikhawk pen ding chu zia nopna lam leh a thupina lam kha hi zaw lo a, Pathian gam leh Pathian dikna kha i ngaikhawk pen ding doi um ma ma zing ahi. Khawvel thilte haw chu mangthai ding. Himaleh Pathian lunglam hite vang chu kumtuang in hing in a, a ti. Pathian lunglam hite vang chu kumtuang in hing in a, a ti hi a mi le a gen a, kumtuang a ding ah Pathian doi lam, Pathian gam leh dikna ngaituatute haw a chu, zia ngaituatu, a ngaituanate haw chule kumtuang dai ding ahi, a tina ahi. Zani tak kikhawmte'n hen, kikhawmlote'n helo ding i hita, thugentu'n kiging zing a kul dan a gen a. Kiging zing in um hitiu. Pathian i kituakpi tak uleh Jesu Khrista'n hung kit zing ding ka hi tai, ka kipakman ka kiang in a um hi, ka piak dingin ka kiang in um hi ti kha a gen a. Zia ah chun Khristian piangthak chate haw hin i ngaikhawk pen ding chu Pathian gam leh dikna ahi a. Zia i ngaituanate haw kha le Pathian in tepte ta ka sak a tepte ah kipakman ei piak dingte lak kha pan ding chu poimaw ma ma zing ahi. Ziak ah chun tu zingkal hun ah hin Khristian piangthak chate haw'n i ngaikhawk pen ding chu bang ahi diam? Thugentu i simna khan bangmalo mai ngen a gen a. Ziak ah chun ei un i ngaikhawk pen ding uh chu bang ahi diam? Pathian gam le Pathian dikna kha i hawl ding uh ahi. Khawvel thil i buaipi leh i doi, i ngainate haw hi bangmalo mai ahi ti i Bible in ei genpiak a. Pathian thilsiam a thak mu ding a um pua, thil luite a hung kiheidok zel ahi zaw. Pathian in hun a sak dungzui ah hung kilangdok zel ahi ti kha i gen a. Chuleh, mihingte hinna hi dengdel ma ma zing, dengdel tak mai ihi. La buaipi, ka buaipi kha bang ahi em? Zia la buaipi, ka buaipi kha nop la sak man, nop la sakpi man na diam? Maw, tuni la buaipi ma ma ziang, la gimpi ma ma ziang kha nop la sakpi man na diam? La hinkhua la dengdel ma ma ziang ahi ngal a. Zia la buaipi, ka buaipi ma ma ziang chun bangchan a dai diam? Kumtuang dai ding thilte hi na diam? Eima hi dengdel ihi. Khawvel thilte haw ah hin bangma het zing ding umlo ahi. Nang le kei le het zing kihi diak lo ding ahi. A khang hung chia zel intin, mangthai ding bangmalo mai hi tho tho ding ahi. Ziak ah chun Khristiante'n i ngaikhawk pen ding uh chu Pathian gam leh Pathian dikna hawl masa pen hitiu. Zia chu Pathian doi lam ahi. Zia chun Pathian in kipâkna kim ei pe ding ahi. Lungmuanna kim nei ding ihi. Pathian gam leh dikna hawl masa i hi theina ding un thu tawmchai gente chu pan i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, pauchapna nei ka pauchap hiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, khawvel leh a sung um zosia leh ka buaipite haw zosia nangma thuneina nuai ah um ahi. Zia khawvel ah ka doi ka ngaiteu ka ngaitua ziak ua, ngaituana hat ziak leh gim tak mai ka sepna ziak ua ka nei ka nei u leh, lei piak gual ah ka ngaiteu haw le khenkhatte â ding lunggimna mai a la hi sek a, lungmuanna tak tak a um puai. Chuleh kumtuang dai ding a um puai ti ka he thei u. Zia bep chu hilo in ka ngaituateu thupi tak tak leh kum sawtpipi â ding ka ngaitua zing lai u, keimau hinna hi dengdel ma ma ching chomcha bep um ding, lim gual ah bei kit gual mai ding ahi ti la thu zuak thei ngailo in lei hetsak a. Zia hi hethiam thei ding nang in la kochuam mipite haw ei panpi dingin nangma panpina ka don uh ahi. Zia gual bep chu ka hi ziak un Hepa, nangma kum 2022 lei lamkaina ziak ah hin, a ziakte haw ngaitua ah sêmpi ding ah, Khristian khat ka hinau ka ngaikhawk pen ding uh Pathian gam leh Pathian dikna ahi ti hi hethei ah, zia chu a masapen ah nei thei ding nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Lei hepi a, ka gitlonateu haw lei ngaidam a, kihen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung ding ah lei tandok ta. La kiang kipâk thu gen kawm in ka maban hinkhua dingteu haw, khawvel leh a sung umte a mangthai kit mai dingte haw bep buaipi lo dingin, kumtuang dai dingte haw ngaituana, duthusam, lunggel ah nei thei ding nang in ka leng tak un ei panpi intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don ahi. Amen. Chan chun gen.